Grazie, bravo, tra grazie. l'altro bravo anche a Frank Tellina Grande che lo ha Frank, accompagnato. Io coglierei questo attimo magico, Maurizio Piretti, se mi permetti. Allora, raggiungi Frank Tellina sul palco, perché Eccomi adesso qua. faccio io una richiesta che neanche voi avete provato, ve la faccio all'improvviso. Tra poco arriverà Gigi Finizio, che rivedremo, ma prima faccio una richiesta. Sì, resta, resta con me, grande capolavoro, eccetera, ma cosa sarebbe Rosario Miraggio senza la macchina 50? Oh! Richiesta, vai, insieme! È una settimana che non mangi perché stai incazzata nera e niente più vuoi sapere. Padre ti domanda ma tiene a me e tu per dispetta non ti puoi toccare. Era una sorpresa ma tu non si aspettava. Ma mamma ti dà ritta te l'hai chiusa a cattare. Ora sul tuo viso torna già il sorriso, scinna cominciamo allo spettacolo. Tuo padre finalmente l'ha comprata, la macchina 50 profumata e tu stasera tutta preparata, una folla in macchina impezzata, vai camminando buona marciallina, tutte guaglione in coppe motorina, stai in rossa chiotta e topolina, con stereo a tutta voce per cantare. La macchina 50 che figata e nel quartiere tu sei già una star. Ciao ciao ciao! Bellissima. Apprezza e Adesso sorride molto bene, eh? persino Pino Mauro, apprezza questo connubio, questo mix. Hai visto quanto è bravo Frank? Si adegua subito. Sì, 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 e poi le personalizza molto bene. Tu lo conoscevi Frank Tellina di Certo, nome? certo. Ah, va bene.